इकाई खुमनजरिबा इकाई खुमनजरिबी लोइनमकी पुनिंग चिंगसिनजरगा मणिपुर की पुवारी का तना थाना बजाद्रबा असम के कसार डिस्ट्रिक्ट की बोरखोला ब्लॉक की मनुंग चन्ना लेरिबा लेंग-ओंदाबी पाट असि कनबदा अखोना अचौबा थौदांग लौमिनसी हाजरी मणिपुर की पुवारी का सागोदरिबा लेंग-ओंदाबी पाट ngasi kasar lamdamda leiriba pat asibu kanjaningba lupsingi thamoina langtaknaba phawduna matam kuina dagi lakti maramdi leng-ondabi pat adungai ingkumja lising amaga chanipan ga tramapan dagi lising amaga chanipan ga kuntaruk phawbada awagi makutta chahi taret khuntaknai manipurbu amuk khana awagi makuttagi ningtamba hanjinnaba honabada iningthau narsinghana onkhiba maigei amada olaga leng ondana pat asi sitpada kanghanba ngamlagadi manipurbu awagi makuttagi ningtamba purakpa ngamgani kariguma ngamdragana ima leibak manipurbu amuk hanna kanjaba ngamlaroi haina akanba khudam changdamgi changeng amaga loinana sitkiba manipurgi puariga matam pumbada tatna thanaba yadana sagonaduna lehoragadawa yamna maru oiba pat amani matamgi matungina pat asi lanai mioi amana ngayokpham ama oina sijinaduna amadi pat asigi chingyada leiba iningthau narsinghana pothabiramba mafam asimak pusu lanai mioi mamingna chingba chanduna leirambadagi ngasidi athauba singi liklam thiba loop manipur amadi leng-ondabi pat preservation and development society khoiren kasar assam hariba loop anisina khusamnaraga lanai mioi adudagi iningthau narsinghagi khubam asi handokchaduna tungi mirolgidamak sinajarambagi thabak khudimak loisilakle हौखिबा इंग कुमजा लिसिंग अनिगा कुनी थोइदगी हौरदुना अथौबा सिंगी लिक्लम थिबा लुप मणिपुरना इरमदम असिगी पुवारीगा सागोनरिबा निंगतम इहौगी जकाइफम ओइखिबा मफम असिदा लांगबन थागी थासी निमितसिदा सही खुदिंगी इरेबाक मणिपुर की दमक मपुनसी कथोखरबा अथौबा पुमनमकी मफमदा लांगबन हैसोय तमजबा तर्पण कच्चबगी थौरम लेप लेतना पांगथोक्तुना लाक्चरी चटलीबा चही लिसिंग अनिगा कुनमंगा इंग असिदसु लाक्लिबा तांग कुनमाथोय था मापन इंग कुमजा लिसिंग अनिगा कुनमंगा लांगबन थागी थासी नोमाइजिंग निमित असिदा लेंग-ओंदाबी पाट प्रिजर्वेशन एंड डेवलपमेंट सोसाइटी खोइरेन कसार असम ग पुन्ना सिंजे लांगजेदुना मफम असिदा लांगबन हैसोय तमजबा तर्पण कच्चबगी थौरम पांगथोकचननबगीदमक सेम साजरी हारिबा निमित असिदा नुंगसिजरबा इरेचा खुदिंगमकना लेंग-ओंदाबी पाट असिदा लेंगबिरक्तुना इरेबा के अथौबा सिंगी मफमदा लांगबन हैसोय तमजबा तर्पण कच्चबगी थौरम असिबु सरुक याबियु हाइना हन्ना हन्ना निंगसिंगजबगा लोइनना नोलुकना पाउजेंजरी नोलुकचरिबा amadi paujenjariba leng-ondabi pat preservation and development society khoiren kasar assam amadi athauba singi liklam thiba loop manipur thagachari Ayang lambi lakti to son gini ne. Ay, amal lakti to. Gari pu lakti to si lambi son gini son gini. Ay bo. So to lim gale gani. Koi to kamu kamu to na. Kama kamu wang kamu kamu cakap.